Jellékaka angyal középen. Egy kaszkadőrben mutató következik, Lesa Clemente kis csapata. Az ördög egy puszta kettesen megérkezett az angyalhoz. Hieman äitiset ammaarissa virsiä viisaten huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöön huijutti. Eikä tätä poikoo ämmän haittaa, sillä valaskoo laijasta laitaa salili. Tappu täppy tippu tilijalle. Helpate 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 hellaa, helpate helpate helpampaa. Jali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tuli tili tuli tili tantaa. Vali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili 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 tallaa. Vali tuli tili tuli jallaa, tili tali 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 heilantaa. Rimpati rallaa, ripirapi rallaa, rampati ruppar ripirampu. Jakka rittaa, rippari rapalan tuli Ievasta. Sillä ei tätä poikoo Kainuus haittaa, silloin kato sillä hiasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tappu, täppit, pipput, hiljalleen. Rendkívüli nehézség egyébként itt ülve tartani egy lovat, képzeljétek el, vagy képzeljék el egy ilyen utánfutón,
azt gondolom, hogy egy csoda volt, már eddig is, és ha levezetjük, akkor egy nagyon nagy tapsot megérdemel, az biztos. Most, jól van. Gratulálunk! Lezsák Levente, Boros Sándor Gellénk Kata, Bertalan Sándor, egy kaszkadőr bemutató, Lezsák Levente csapata. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se polkuja voivotti. Oikeita poikoo märkyys laittaa sillä kaskolla. Miestä laitaa salvili hipput, supput, tappu, käppyt, tipput, kiinalle. Sen minä sanoja most figyeljük a kis Krampus. Most már mindent tud, látom rajta. Sillä ei tätä poikoo kainuus laittaa sillä katasilla. Miestä laitaa salvili hipput. Tapsoljuk meg Márka, akkor föl tudsz állni a gyerekbe. Na! Júj, jaj, jó! Hát nem pont így mutatta a főnök. Annyira ugrál, hogy elsüllyed a ló alatta.